Pa mi kultura ta enserá tur kos. Di e forma ku bo ta hiba bo yu skol, di e forma ku bo ta kome, kiko bo ta kome, di e forma kultural ku bo ta ekspresá bo mes durante dia, bo kustumbernan, bo kustumbernan despues di trabou, ki bo ta hasi anochi, bo lasonan familiar. Tur esei ta kai bou di kultura pa mi, no solamente e parti musikal, pero sino ful e struktura di dia, komo ta biba bo bida i e tambe e e environment, e medio ambiente ku bo ta biba aden ta hunga un ròl hopi grandi pa ku kultura di un pais. Dikon kultura ta importante? Mi ta kere ku kultura ta e building blocks di bo bida. Kimendi sin kultura bo eigenlijk bo no tin un bo no tin un bida. Bo tin un empty vessel si bo no tin kultura. Kultura ta forma bo bo livelihood, kultura ta forma bo eksistensia, kultura ta forma wat betreft kon bo ta pensa. di bo mes i di otronan rònt di bo. Kultura ta duna bo tambe e lógika pa kompará ku otro paisnan kon bo mes ta den e struktura di bida. Mi ta kere ku e importansia di kultura hende mester wak un tiki diferente. Nan mester wak mas komo tur kos en bes di djis joy, djis Goso, hopi hende ta bruha ku kultura i bisa ku ta gewoon ya e ta goso un banda toka òf whatever, esei ta kultura òf un wals etcetera. No, kultura ta tur kos. Kultura por ta lokual bo ta komiendo tur dia, ta bo kultura. Kultura ta e forma di di bo bo idiolèkt, idiolèkt ta e forma ku bo ta papia, e slang ku bo tin, tur esei ta por forma parti di bo kultura. Ey bro, kon ta? Ki ta kiko? Tambe ta kultura. Tur kos ta kultura. Kultura ta super importante. E pañanan ku bo ta bisti, bo ta sinti bo, bo lo sinti bo inkomodo ku un un bijvoorbeeld un paña afrikano. Hende sa wak mi bisa, Kon bo ta bisti e koi? Ta mi kultura. Mi raisnan ta afrikano. Dus hopi kos tin ta maken ku kultura. Ta hopi super importante. Ami ta apoyá Go Cultura debí ku e persona tras dje plataforma ta hopi kreibel, e tin un determinashon aplastante i e ta bai pa lokual e kier. Dus mi ta kere konosiendo Edjean tras di e proyekto, mi ta super sigur ku e lo ta un proyekto benefisioso pa nos pais i e lo habri kanalnan nobo pa nos kulturalmente sigur.